Канма кайса шар курнӑ. Чуна ҫӳҫентерекен тӗслӗх Шупашкар районӗнчи Ылтӑн пучах лагерьте пулнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, унта тӑрӑшакан виҫӗ ҫамрӑк канакан ачасене кӳрентернӗ. Халӗ ку пӑтӑрмах тӗлӗшпе тӗпчев пырать. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пӑтӑрмах июнӗн 17-мӗшӗнче ҫӗрле Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Ылтӑн пучах лагерьте пулса иртнӗ. Килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетмесӗр лагере ӗҫе илнӗ диджей икӗ вожатӑя ырӑ мар ӗҫе явӑҫтарнӑ. Вӗсене ачасенчен тӑрӑхлама ыйтнӑ. Хӑй вара ҫакна йӑлт камера ҫине ӳкерсе илнӗ. Мӗн пулса иртнине лагерь администрацийӗ тепӗр кун пӗлнӗ. Куншӑн айӑплӑ ҫынсене тӳрех ӗҫрен хӑтарнӑ. Диджей вара пуҫлӑхсене тавӑрас тӗллевпе видеоматериала интернета вырнаҫтарнӑ. Ҫак лагерӗн вожатӑйӗсем ача-пӑчасене кӳрентернӗ. Ачасене ҫывӑртма вырттарнӑ хыҫҫӑн вожатӑйсем вӗсене ҫывӑрма чӑрмантарнӑ, вырӑн ҫинчен сӗтӗрсе антарнӑ, сӑлтавсӑрах вӗсене кӳрентернӗ. Ҫав вӑхӑтрах пӗр ачана вырӑн ҫинчен сӗтӗрсе антарса ваннӑй пӳлӗмне илсе кайса шыв сирпӗтсе хӑратнӑ. Вот паян канакан ачасене вот мӑшкӑланӑ пулать. Ун пек тӑрӑхлама юрамасть ачасенчен. Ачасен кану правине пӑсма юрамасть. Ыйтӑва татса парас тӗллевпе паян правительство ҫуртӗнче канашлу йӗркелерӗҫ. Унта пӑтӑрмах мӗншӗн сиксе тухни ҫинчен калаҫрӗҫ тата кун пек тӗслӗхсем урӑх ан пулччӑр тесе тӗрлӗ йышӑну турӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова ҫак кӗтменлӗхшӗн вожатӑйсене ҫеҫ айӑпламасть. Ачасемшӗн чи малтан лагерь директорӗн яваплӑ пулмалла тесе шутлать. Устав тӑрӑх, лагерь ҫинчен калакан положени тӑрӑх пӗтӗм лагерьте ачасемпе йӗркелекен ӗҫсене яваплӑхӗ директор ҫинче. Лагере ӗҫлеме вожатӑйсене суйласа илнӗ чухне те директорӑн тимлӗрех пулмалла пулнӑ. Ачасен ҫак студентсем, иккӗшӗ студент ӗнтӗ ҫак пӑтӑрмаха хутшӑннисем, пӗри ӗҫсӗр ҫамрӑк, вӗсен вӗренӳ шайне анчах хакламалла пулман. Малашне хӑш кирек хӑш лагере те психолог, социальный педагог тӗрӗслемесӗр пӗр вожатӑйӗ те ӗҫе илмелле мар. Вӗсен ятарлӑ тест урлӑ тухмалла, хӑйсен пӗлӗвне ҫак тест урлӑ татса памалла, хӑйсен мораль енчен, ытти саккун енчен пӗлӗвне кӑтартмалла. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ халӗ ку ӗҫе тӗпчет. Айӑплӑ ҫынсем тӗлӗшпе тивӗҫлӗ йышӑну тӑвӗҫ. Вӗсенчен е ытти ӗҫченсенчен шар курма пултарнӑ ачасен ашшӗ-амӑшне йӗрке хуралҫисем 0805 82 телефонпа ҫыхӑнма ыйтаҫҫӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.